Mwaramutse canke mwiriwe inshuti ya Kristo aho uri hose mu mpande zine z'isi. Kristo Yesu akumpereye umugisha. Izina ryanje nitwa Iradi ndiyo kubgayo, nje gusangira nawe umurongo w'ijambo ry'Imana. Numvise mwe mu Imana ngoberera gusangiza ubwoko bw'Imana aho muri hose mu mpande zine z'isi. Ndiko ntunganya ino video turi ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa mbere 2024. Turiko turangiza ukwezi kwa mbere twinjira mu kwezi kwa kabiri kuno mwaka duheruka guhimbaza nk'umwaka mushasha. Iyo jambo turarisanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana igice cya 15. Uwosoma yohera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 8 ariko je ndashimangira ku murongo ugira 4. Aho Yesu Kristo yabwiye ishengero, aho Yesu Kristo yabwiye bariko baramwumviriza, aravuga no majambo ngo nimugume muri jewe nanje ngume muri mwebwe. Nk'uko ishami ritabasha kwama ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha mutagumye muri jewe. Twarakiriye agakiza nimba turaba Kristo, twarizeye tumaze kumva ubutumwa bwiza, turihana turabatizwa. Ariko ndakunda kubwira abantu nti umubatizo wo mu buryo bw'amazi so umubatizo dukwiye kwishimira. Bijya birasanzwe n'umusambanya araja mu mazi akabatizwa, umurozi umwicanyi araja mu mazi akabatizwa, ibyo birasanzwe kuko umubatizo w'amazi ni umubatizo ubatizwa n'abana b'abantu. Pasiteri wo muhenda kugororotse ukamuhenda kutunganije akakwimika mu mazi ukavayo nta kibazo, ariko hari umubatizo tugomba guharanira, ni umubatizo mu buryo bw'imwemo. Uwo mubatizo Yesu Kristo wenyine niwe awubatiza, kandi utarabyagwa n'amazi na mwemo wose umwana w'Imana. Benshi barabyawe n'amazi ariko ntibarabyagwa na mwemo, muracari abana b'umugwanizi kuko umwana w'Imana no wabyawe n'amazi na mwemo. Bisigura ngo kubatizwa mu mazi urinikwa ukinugwa ugapfa mu buryo bw'umubiri, hama kubatizwa muri mwemo noneho ububaye mushasha uvyawe na mwemo, kuko ngo ibyawe n'umubiri naco n'umubiri, kivyawe na mwemo naco ni mwemo. Nimba utarabyagwa na mwemo, utarabatizwa muri mwemo, bisigura ngo nturakitwa umwana w'Imana naho wabatirijwe naho witwa ko mu Kristo. Saho nari mpagaze, ariko Yesu aravuga ngo rero mugume muri jewe nanje mbe muri mwebwe, niho muzobasha kwama, niho muzobasha kugirira ikimazo ubwami bw'Imana. Urashobora kuba umuvuga butumwa kandi ukabuvuga cyane, urashobora kuba uri umuririmbyi kandi ugahimbaza Imana abantu bakumva umenga barafashijwe, urashobora kuba umusenzi wakora amasengesho yo kwisonzesha n'imisindwe utari utanyoye, ariko nta kimazi uzokwigera ugirira ubwami bw'ijuru nimba Kristo Yesu atari muri wewe. Benshi baranatangara mbere, ni gute ushobora kugenda gusengera umuntu kandi nizera Kristo Yesu ndi n'umukozi w'Imana muga muntu ntakire? Ni gute ushobora gusengera urwaye amadayimoni ntiyiruka ahubwo amadayimoni akanyirukanza akaba ari je niruka? Yesu arababwira ngo be muri jewe nanje mbe muri mwebwe. Ndakubwiza ukuri mwene data, kuvuga izina rya Yesu Kristo n'umunwa sivyo bitume bitangaza bikoreka, ariko nimba Kristo Yesu twaramuhaye ikibanza mu mitima yacu, nimba twaramwakiriye mu bugingo bwacu akagaba akaganza, uwo Kristo Yesu niwe azokora ibitangaza bikorera muri twebwe akoresheje twebwe. Urifuza yuko ukwezi gushasha tugiyemo, ukwezi kwa kabiri kuno mwaka ko kubera ukwezi kw'impinduka, nimba ugomba ko ukwezi kwa kabiri ko kubera ukwezi kw'impinduka, hindura ingendo, hindura ingeso zawe, hindura ibitekerezo, ibyumviro byawe, ukuntu watahura nuko wafata iby'agakiza, umanze ubisuzume urabe neza yuko wari mu nzira nziza. Kuko benshi bariko baragenda gutandukanye no kwijambo ry'Imana ribivuga, bita ngo barakijijwe, bita ngo barize. Sinje guca urubanza, nje gutanga impanuro nkuko mpumwe Imana ko rabinyoborera ngo umwe wese asuzume ibyo ukwizera ko n'iby'agakiza kiwe, kuko ibihe turimwo ni ibihe bigoye cyane gose. Abahaguruka bakorera Imana suko bose bakoreshwa n'Imana, abitwa ko ari abana b'Imana suko bose barongorwa n'Imana, abavuga izina rya Yesu Kristo suko bose bamwakiriye mu mitima yabo no mu bugingo bwabo. Ariko ndagomba ngo wewe usuzume agakiza kawe, usuzume n'umuhamagaro wawe, usuzume n'ibikorwa ukorera Imana. Yesu akomeye umugisha.